Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Bianche kuti Malawi. Kumpoto Malawi. Wakati Malawi. Akuno kumwera Malawi. Akuno ku Machinga Malawi. Olemekezeka Honorable Abubakar Mbaya, Amenemuli National Organizing Secretary kuchipani cha UDF ni members onse a National Executive Committee, Bambo Regional Governor Honorable Yaumi Mpaweni ni committee ano atsogolera yako district constituency unandile ule mwana Honorable Title Milanzi amene pa 16 September mukale pungu wa dera lino Machinga Mikoko constituency. Amene mwai mirasi ya Chief Manina mamwenye gosope walimu salamu mpelawone assalamu alaikum. Haleluya. Amen. Ine lero ndabwera ndu tenga ofunikira kwambiri kwangotsala masiku ochepa kuti mukaponye vote kusankha president wa dziko lino la Malawi, kusankha aphungu aku nyumba ya malamulo, kusankha makansala. Dr. Bakiri Muluzi 1993 anavutika kulimbana ndi ulamuliro wa nthawi imeneyi kuti akupatseni nonse modzi chida chosankha tsogolo lanu. Chida chimenechi ndi vote. Vote ya mayi ndi abambo ndi tsogolo lanu. Vote ndi moyo wanu. Mukavota kola kuika ndio kuti mukudziwa kuti moyo wanu usokonekera. Mukavota moyenerera ndi pamene moyo wanu umapita patsogolo. Ndikupaseni chitsanzo 1994 munagwiritsa ntchito chida chanu moyenerera povotera chipani cha UDF. Povotera chipani cha UDF ndi pamene panabwera skulu ya ulere. Povotera chipani cha UDF ndi pamene panabwera masafu imene imamanga misewu maskulu ambiri ndi masafu, michiko, mabridge. Chifukwa 1994 mnaigwiritsa ntchito voti moyenerera, ndiye chifukwa chake nyumba ndi nyumba imalandira fetereza ndi mbewu ulele. Chifukwa mnachigwirisira ntchito chida chanu moyenerera, ndiye chifukwa chake muli ndi maselofoni m'manja. Chifukwa mnagwirisira ntchito nthawi imeneyi chino moyenerera, kunali maprogramu asiyana mmatogwira ntchito kupeza chakudya, food for work. Komanso ulamuliro wa UDF panalibe tsiku limodzi kumene kunasowa mafuta amagalimoto. Ulamuliro wa UDF panalibe tsiku limodzi kumene kunalibe ndalama yakunja. Komanso nthawi ya UDF ngati ndi mwachilungamo munali ndi makobidi nthumba. Nthawi imene UDF imatenga mpando
amene afuna amatha kufufuza pamayiko saukitsitsa pa dziko lapansi tinali pa number 4. Number 1 ndio udosauka kwambiri, ife tinali pa number 4. Nthawi imene UTF imachoka tinakwera mpaka na number 7. Kutanthauza kuti anthu ambiri anachoka mu mphawi. Lero tikulankhula pano tabwereranso pa number 4 basi. Lero tikulankhula pano mulibe nama, mulibe chakudya. Lero mutati mufufuze bwinobwino papita over 25 years pamene chipani cha UTF chinachoka pampano. Koma tanduzeni chinthu choloseka chimene inu anthu kuno ku Machinga mwaona maboma amene abwera kutoka paiko. Zonsezi zikuchitika chifukwa cha voti yanu. Mukhoza kusankha chilungamo kapena mukhoza kusankha bodza. Vuto Amalawi anathamangira bodza. Lero mulibe chakudya, mulibe ndalama. Kulibe ndalama, kulibe chakudya. Si George? Ine ndikukamba iza mainda abambo chifukwa pali chisankho chimene chikubwera pa 16 September. Chisankho chimenechi ndi moyo wanu. Voti yanu mukuvotera tsogolo lanu. Voti yanu mukuvotera moyo wanu. Kodi mukufuna mukhale mmene mulili? Kapena moyo wanu usinthe? Vuto mene ililipo mdziko muno mainda abambo kwachuluka mabodza. Kwachuluka mabodza. Ne mabodza amenewa amene akukonda falitsa mabodza ndio omwe acha akhala akulimbana ndi chipani cha UTF kuyambira kalekale. Kuti athane ndi chipani cha UTF. Ndiye chifukwa chake lero muona mabodza. Atupele. Akulimbana ndi Atupele. Ine amainda abambo. Ine ndifuna ndikuwuzeni amainda abambo. Ndine munthu mmodzi amene ndabwera mundale kuti ndikutumikireni. Ine sindijera mundale. Ndili ndizanga. Koma ndinazipereka kuti nditumikire mtundu wa Malawi. Chifukwa chake simunamvepo tsiku limodzi kuti Atupele wasolola olo wantambala pena pake. Simunamvepo kuti Atupele akuyenda ndi belo nthumba. Ndayendetsa unduna wa zachuma mdziko muno. Limodzi ndi Mayi Joyce Banda. Nthawi imeneyo kulibe mafuta, kulibe ndalama yakunja. Ndine amene ndalumikizana nawo kupanga plan kuti mafuta abwere kwacha ibwerere mu chimachi zinateka. 2014 ndakhala nduna wa magetsi, nduna wa migodi, ndayendesanso nduna wa zanziko. Nthawi imene ndinali nduna wa zanziko limene ndinabweresa national ID cha nzika chili nthumbachi. Ndakhala nduna wa zamalo mdziko muno. Komanso ndakhala nduna wa zaumoyo. Palibe tsiku limodzi munamva Atupele kuti wasolola oluwantambala. Ena akuyenda ndi mabelo nthumba. Ine ndibe belo nthumba. Ndikuyenda ndili pele. Ena amadana ndi chilungamo. Ine ndikukuwuzani bwinobwino mukamasankha atsogoleri musadziwa bwinobwino kuti ndi ndani amene mukuwasankha. Chifukwa mukasankha atsogoleri amene simukuwadziwa bwinobwino ndikuti mukubweretsa mavuto m'makhomo mwanu, mukubweretsa mavuto m'manyumba mwanu.
njala pakomo bano mabanja anu asogonekere ina mainda abambo tili ndi experience yakaendetsedwe kadziko tawi imene acheya Dr. Bakili Muluzi anakhala president wa dziko la Malawi anali ndi zaka 47 anali wachinyamata anathamanga mpaka na dziko la Malawi limayenda nthawi imeneja Amalawi nati ndinu achilungamo Amalawi amasangalala ndalama zinali nkali iwonso anali ndi maubale kumayiko osiyanasiyana ine lero ndi zaka 47 zikufanana naso nthawi imene acheya amatenga mpando wa president nthawi ino kuti tikonze mavuto amene pafunika achinyamata osati kungo cha achinyamata iyayi koma achinyamata odziwa kukonza zinthu komanso ochaka sichonchi odziwa ine pamene ndabwera pana mayi ndi abambo silimbolankhula ayi ndinapita ku United Arab Emirates kumeneko kuli Abu Dhabi kuli Dubai amene mumadziwa Dubai kapena Abu Dhabi napapo Dubai dziko lolemera kwambiri la aluya mfumu wa kumene kuja ndinapita kakumana naye kawuza kuti ku Malawi ndi vuto yako acha Amalawi alibe ndalama matumba achinyamata akusowa mpando wa mabizinesi alimi watu akusowa fetereza akusowa mbewu azimayi akusowa ndalama ya mabizinesi kulibe ndalama kulibe chakudya simunaiponye bwana iwo ndine tasainira na boyera ose limosabisa boyera atolankani alipano akozifufuza anena boyera agreement ilipo mpano selimgano changayi itati ndiituluse sendikuonesani pompano ndasaina ndi dziko la United Arab Emirates kuti tikangotenga boma pa 16 September nkhani yakwacha vuto lakwacha tikuthetsa drama vuto ya ndalama ya mabizinesi azimayi achinyamata akufuna ngongole abweresa ndalama tikukongozeni ndalama mabizinesi ambekoida vuto la mafuta tikuthetsa tikupala bwinobwino komanso andithandiza zitukuko zosiyanasiyana kuti mabizinesi anapite patsogolo ulimi upite patsogolo zamigolo zipite patsogolo komanso timange misewu tikupala bwinobwino acheya kodi nchifukwa chake chani dziko lino amene amalamulo akulabe vuto la mafuta amatopereka fetereza nyumba ndi nyumba amatopereka mbewu nyumba ndi nyumba ulere chifukwa nani ndi mabale kwa aluna ine maubalewa ndabweretsa kuti ndithandize dziko la Malawi chifukwa ine ndikudziwa mayi ndi abambo kuti simmenera kukhala mmene mulili mayi nanunso mufuna moyo wabwino nchimbe ntchito yanga imeneyi mukhale ndi moyo wabwino mukhale ndi chakudya pa nyumba mukhale makobidi mtumba mukaona Atupele Muluzi akuyimira zinthu ziwiri choyambirira tikonze chuma chathu tikakonza chuma chathu kuti muli ndi makobidi mtumba muli ndi chakudya ku nyumba tikozana kumanga misewu maskulu tikatenga boma masafu ikubwereranso tikatenga boma starter pack nyumba ndi nyumba muzilandira fetereza ndi mbewu ulere mukhale ndi ndalama mtumba mukhale ndi chakudya ku nyumba
takulizana eno nchitoi si yainendeka mukuno masanka mwana wanu Titon Milanzi kuti akuyimireni ngati pungu yenda pempe Honorable Milanzi bwerani mwapase moni. Lero bana. Atupele Muluzi. Atupele Muluzi. Nanga tuna uno. Olemekezeka apresident olemekezeka asini wambanira ndi mafumu onse amene mwafika pano. Olemekezeka aku region, aku district ndi aku state amene mwafika pano. Achinyamata nonse amayi ndi abambo. Lero bana ndinosangalala kwambiri kuti mwafika mu constitution ya Mikoko, constitution ya Nyuwani imene yangopangira kumene. Bwana choyambira chimene mungaziwe nchonena kuti kuno tagwirizana ife ndi mafumu kuti mavoti onse a Mikoko ndi anu bwana. Bwana akagwirizana kuno mavoti a MP onse ndi aine ngati MP wa UDF kuno. Tagwirizana kuti mavoti onse a makansa ndi a UDF. Tindi makansa awiri bwana kuno. Tindi kansa Kaliolo aseta bwana za kuone bwana. Bwana chifauli tsiku lero kwachitika zofuta bamba baseli baba kuli maliro una awiri ndiye wachikhalidwe chathu taona kuti tonse tisakhale pano. Namutumiza Aisha amene akuyimira ku mizinga wadi ngati kansa wapita kumaliro kwakati miyeseyo. Bwana ine ndosangala kwambiri ndikufuna ndithokoze pano mwachimvekere. Bwana ndikufuna ndithokoze a National Organizing Secretary Mr. Mpaya pa support imene akundipasa kuno kumachinga Mikoko. Bwana ndikufuna ndithokozenso a regional committee a Eastern Region Bwana RG Mr. Mpaya amene akundithandiza kuno kwambiri pamodzi ndi Mr. Machinga. Bwana ndikufuna ndithokozenso a district committee komanso a constituency committee mosogoza ndi Mr. Yula amene akundithandiza kuno. Bwana kuno kuli mavuto ochuluka bwana. Bwana kuno kuli njala. Ngati mwamva kuti anthu akudya chitete ndi kuno. Bwana mukuona anthu ena asakusangalala. Misonkhano ndikamayenda anthu awawo samasangalala koma amabwera munyinji akuti njala. Bwana ndi chipani chokhacho cha UDF chimene chimadziwa kathesedwe ka njala kugwiritsa ntchito ma programs ngati imene mwatchulaje bwana startup park. Bwana startup park ikangobwera kuno bwana ndizagwira ntchito usiku ndi usana kuonetsetsa kuti munthu aliyense apa athetse njala pakhomo pake. Bwana kuno school anthu akupita ku school ana akuyenera kupita ku school chifukwa cha njala bwana. Bwana kupita ku school amafika utadye chifukwa cha kuti ngati akhala ndi njala akapita ku school kuja mama kudanira kuti o akuti a. Bwana kuno mavuto. Bwana chinyamata kuno kwa chinyamata nosemu kwa unapa amafuna ma business yawo. Kufanika mfano bwana ndikupambeni tizaike revolving fund yekuti achinyamata azabeleka ndrama kuwapanga ma business azika ndrama tupa mawo.
kuli sewu mavuto kwambiri maone sewu bwana nanena dada regional governor kuti mudzere uku muone bwinobwino bwana sewu ukuonga magari motazi zatu ama business ukuonga njinga bwana kuno palibe njinga imene sina ucheredwe njinga zonse awocherera Yaine chokola sila ilibe. Bwana ndikuziwa uli pazambiri kuti kanangula. Koma chifukwa cha nthawi tizakonza msonkhano umene utazachitika pa Diamond umene muzabwera. Bwana kunoko amipingo onse akulemerani chikata bwana. Amipingo onse kundiyitanisa dzana adzulo mipingo yosiyana-siyana alembakata bwana katake ndi ngapa sala National Organizing Secretary mukakhala pasi bwana mukayiwerenga apereka support mukafasa mukawerenge bwinobwino support imene ikwera kwa inu bwana imene ndifuna ndipembe amamaliza ndipembe akuluakulu mundu yuwamakombola kuwepesa nokusimira lechisopo wenawa agwira ntchito maunduna osiyana-siyana amaziwa ntchito achikale chisopo icho wapera akatulopo chisiya kunyazo yokupaka isipu bana wakompela kuteka misipu achikale misipu icho wapera asisi Septemba osaponya pa president bokungati pa Atupele Muluzi manyongwira chongi ukufika pa MP bo osaponya ukufika pa ife ukutona chongi atinazo kuti program ukufika pa kansala osaponya ku mizinga wetu Aisha chongi Konga wali Kodi chongi atinazo ziko mkwambili Mpia sikawa jonchi sijonchi Chifuko kunjaku Kulibe ndalama Kulibe chakuja Kulibe ndalama Kulibe chakuja Kulibe ndalama Kulibe chakuja Kulibe ndalama Kulibe chakuja sijonchi Kwa mza fotokosi takwela hadi Takwela zote yari kukala ndi president chonjeti ndizi yakula mododo majonjo koma zitega basi okay andifisha kuti kunoko chikuvuta ndi chani ari ndi fotokozo mavuto akuno yenje wadinamula okay ife ndi mmene timaonera kunoko timene mavutika ndi ma business mipamba sitimakhala kuchira kushola ya sopo kuchira kushola mabanja atu palopa tilipofinyika kuti mamaketi ngaendesa mabanja atu tizambiri zoti mwena usongano kuti tizilongosole ukhala wa ineyo ndimire popo zazikulu tizimene ndina whiskers ndozokera mbanira konku Sumkobi whiskers Kulibe ndalama Kulibe chakuja Kulibe ndalama si George Kulibe ndalama Kulibe chakuja Amai Tebwela Inumai Kusakani Bwela Nguzafu Nikose Abaya ule alipo Tukuliki hati alipo uyapodogoza Akwela wae kutafunika Kwa mbili amalai wose kwa mbili kuyandani kwa mbili Iveyo kuno kumachinga kuno chivati kuvutika
asikana, azimai, mabusiness, tukufundira kwambiri. Kunogo, mipango yatu, kuyasa umundumu, kuiba ulimi watu, wotira, kutumwina kipasa wantambala, kutupaka mabusiness, zikupanika. Kukupanika kwambiri. Yatu, mnababano, wao kupamanira, tukutania kwambiri. Kima manema kiwako zika kwambiri, kutukula kapena, mulungwati kandiza, kutika ima business, wakwanira. Jari nayo, anota, nileba wambiri, tukuwe mpeba, wa mulungu, kutichone, mulungwati kandiza, kutikaya, nungoyo, waonea, kutokoku, Kulibe chakuja. Si George? Vuto imene ili mziko muno. Kulibe ndalama. Kulibe chakuja. Inu mukakaliko bibi. Ngati sumu nalime bwino mukuzikagula chakuja. Mukakaliko bibi ntumba ndikuti mabanja akazikika. Mukakani ndalama ntumba ana ni mabanja anu azikala kusangala. Ngati muli ndalama ntumba ana akuzipita ku school. Mukufuna ndalama, mukufuna chakuja. Maya ine ena atsogolerera akala kubwera kumangolonjeza zinthu osadziwa kuti ndalama azazipeza kuti zokwaniritsa zimene akulonjeza. Atupele Muluzi. Ine ndikuyima poyera atolakani akuzifufuza chipepala chimene chachokera kwa mfumu wa dziko la United Arab Emirates. Ndi chimenechi. Katimu tinasaini hapa. Walina mu Chingerezi, balina mu Arabic. Muone hapa ndipamela na saina mwamba mfumu benapo anasaina Atupele Muluzi ngati president wa chipande cha Lero. Uchipepala ichi ndimene alonjeza dziko silina kuti ayika ndalama kuti mupeze ngongole, ayika ndalama kuti tikule fetereza, tipereke nyumba ndi nyumba starter pack ndi mbewu ulele, apereka ndalama kuti kwacha ibwerere muchimachi, apereka ndalama kuti mafuta azipezeka mdzikomo, komanso ndubale umene tapanga kuti tikuthandizeni kuno ku Machinga komanso dziko lonse la Malawi. Ndikufuna mukhale makobidi nthumba ndi chakudya ku nyumba. Zamwiseu timanga, tala timanga, maskulu timanga, mabriji timanga, koma mukhale ndi chakudya, mukhale ndi ndalama nthumba, moyo uziyenda, muzikhala osangalala. Takulizana koma musasokonezeso. Ine nabwera poyera ndikuyima ngati president pa chisankho pa 16 September. Voti yanu litsogolola, voti yanu ndi moyo wanu. Mukudziwa mbiri ya UDF, zizobisa zimene UDF inapanga mdziko muno. Mukhale mukutsata chilungamo kuti tisite dziko la Malawi. Ine ndikukhulupirira kuti ino ndi nthawi ya Mulungu chifukwa sanalenge dziko lino kuti mukhale anthu osowa.
mioyo yanu isinte makamaka generation ikubwera. Amainda bambo ndikutokozeni nonse. Ine nizabwera ntaya bwino ulendo wina. Ine ndikutsiwa kuti pafunika sontsalo, pakufunika ma t-shirt. Bempolanga kuyambira lero aliyense akale campaign director. Chifukwa kunjaku kwa chuluka mabodza. Akafusa kuti Atupele anabwera kuzanena chani. Mwayankhe kuti akuti tikhale ndalama nthumba ndichakudya kunyumba. Ndalama nthumba chakudya kunyumba. Musajalikise nkani yayi. Chakudya kunyumba ndalama nthumba. Chakudya kunyumba ndalama nthumba. Ndalama nthumba chakudya kunyumba. Ndalama nthumba chakudya kunyumba. Mukufuna ndalama mufuna chakudya. Mukufuna ndalama mufuna chakudya. Inu mukhale nditola nthumba. Tukugwirizana? Njira yake business kapena ulimi. Tukugwirizana? Siko mukambiri mungaudalise. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.